Galumalemana. Faafetai tele lava mo le faamoemoe mai i le taimi i lena vaega o le tatou galuega i lenei taeao. Malo lava le soifua manuia. Ia, faatalofa Tavai ma le tausaga faapea foi le faatalofa i si o tatou atunuu. Faamalo foi soifua. Malo faafetai mo lenei taeao ua taualuga le tatou vaiaso. O lea e matau atu i Lipoti lau Afioga Galumalemana e foliga mai o lo o alu lava ma siisii i luga le tulaga o i ai le alofa atu o le atunuu i fafo e ala i tatou tupe faamomoli. Ah. Ia, o le tulaga lena, aua o faamaumauga ia na aumai nei i le Faletupe Tutotonu mo Aperila lava ia, e fai lava si maoae o seleni lafo faamomoli mai fafo. Ia, ou te iloa, e le gata o tatou aiga o aumau foi ma nofo aitou malele i atunuu i fafo, ia, a o tagata faigaluega faavaitaimi. Aua o le tasi lea o auala o lo o lafo mai ai seleni foi i aiga i le tatou atunuu, ia o totogi o i latou o lo o galulue ai. Ia aumai la le $500 Niu Sila po o le $500 Ausetalia faaliliu tupe Samoa, ia e feoloolo lava foi si si seleni e maua ai aua le faasoa. A o le tulaga taua lea, o lea foi e maua atu i i le malaga atu foi o le Taitai o le Malo i ana saunoaga, ia o le faafetaia lava foi o le lagolago malosi mai o le tatou atunuu o aumau i Niu Sila ma isi atunuu i fafo i le tamaoaiga e ala i tupe faamomoli, aua e taua tele lo latou sao lea. Ia atonu e le o toe po malae i lena tulaga, o le seleni e lafo mai i le aiga, ia e alu i totonu o le tamaoaiga aua e le faapea mai na toe nofonofo lava lea i le fale. E aumai le seleni ia ona faaalu lea i o i faatauga o a uma tulaga faapena. E ui lava foi e ave nisi vaega o le alofa tulai e alu i mea faalelotu, ia ae toe foi mai lava seleni na toe tafe i totonu o le tamaoaiga i auaunaga eseese. So o le taua lena o lea foi vaega. Ia ma e le tau selu atu foi Tavai i le agalelei o si o tatou atunuu. O lo o faapena ona fesoasoani mai, ia atonu o le sao taua lea, aua e le gata i seleni e lafo mai foi i aso faapitoa ma tulaga faapena i mea fai i Samoa nei. Ia a o tulaga foi i mea faalelotu ma tulaga i atinae o Ekalesia. Malo, malo faafetai i lenei taeao. E mafai ona ta tilotilo, o lea na maua mai i lenei vaiaso e i ai isi itumalo lea ua faaopoopo mo faamanuiaga foi lea mai le Malo mo atinae i totonu o itumalo taitasi. O ai itumalo ia e le i, e le i maua ni latou komiti foi lea mo lea faamanuiaga mai le Malo? O le a i ai le avanoa Tavai o le faamanuiaga lea o le atinae foi lenei e $1 miliona aua o lea e le i maea le tausaga faaletupe faatoa maea i le faaiuga o le masina lenei. O lea foi la e taoto lava le avanoa lena e 19 itumalo lea e le i mautu a latou komiti. A o faafitauli lava la lea o lo o feagai nei ma tapenaga o komiti ia, ia ona o nisi o itumalo, o i ai sui faipule foi o le vaega o lo o agaia le faigamalo i le taimi nei, o lo o faapena ona i ai feteenaiga foi i le filifiliga o i latou i totonu o le komiti. O lea ua i ai itumalo foi o le Itu Agai, i faipule o le Itu Agai, o lea ua maea ona saini foi a latou komiti ma faamautu, la ua maua a latou faamanuiaga foi lenei 200,000 e tapena ai ia ofisa ma isi vaega faapena, a o le i alu atu le miliona i le Tala Faatatau Autu o le Tupe lea e taoto i le Palemene e le i pasia. O le tulaga la lea e i ai i itumalo ia o lo o feteenai, ia ma talanoa ma se tasi o faipule o le a le taua le suafa. Ia ua maopoopo uma lava ia afioaga foi o le itumalo. Ia ae tasi lava si nuu lena e ese ai foi o lo o faataututu pea lo latou lagona o i ai, ia ma le tulaga lea ua taoto ai a o le faipule lea o le faipule o le Itu Agai. A o lagolago foi le faipule lea i le tulaga i le atinae. Ia ae pei o tulaga nei i le toe fofola atu foi e le Komiti lea e vaaia le polokalame o tulaga foi le vaevaeina o sui o komiti. E o le isi vaega ia i latou e lagolago i le itu e puipuia ia te tagata, ia o le isi sui o le itu foi o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai ua tu e foe. E pei o i ina lea e tulai mai ai ia nai vala laiti ia o lea e tau faamautu. O lea foi na ou maua o le amataga o le vaiaso lenei sa faapena ona faamautu ai le komiti foi a le itumalo lea o Vaa o Fonoti. La foi la ua talanoa ma le faipule ananafi, ia la ua faatino, la ua see atu le 200,000 foi lenei e faatino ai, ia o le Vaa o Fonoti o le i le itu foi lea o lo o agaia nei le Malo. Ia, o le isi itu taua lena, o lea ua faamautu uma ia nisi foi o komiti ma teuteu ia mataupu faapena. Ia, ae ou te iloa lava e ala ona feteenai faapenei ia tulaga ia, vai i le tulaga lea. Ia, ona o le o lagona foi nei o tagata ia e mafua ai ona feteenai. Ae ou te iloa a taatia lagona ia o le tagata ia i le isi tagata ma tulaga i Vaega Faaupufai, ae silasila foi lenei i le taua o le atinae mo le lautele o tagata o le itumalo, ona maua lea o se autasiga foi lea ina ia galulue faatasi. Galuemalemana e faasao mai au faamolemole, pe ana maua i nisi o tatou tala mai foi mai Samoa se vaitaimi, a le mafai e le faipule o le itumalo ona faamaopoopo se komiti, then e mafai lava le Malo ona aumai faatasi komiti tusa pe le i ai le faipule o le itumalo lea, ina ia tilotilo i atinae i totonu ma faaaogaina ai le fesoasoani lea mai le Malo. Yeah, o le a sau? O le finagalo lena o le Minisita o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai lea o lo o faauluulu i le polokalame atinae lenei o itumalo. O lona finagalo, e le mafai la ona tuua e le Malo pe a faapea o le a uma ifo lava le taimi lea e tatau ai ona ave le 200,000 o le tupe faavae, a o la e feteenai pe o lo o i ai tulaga i lagona musua o le faipule lea i le tulaga lea ua avatu o le taiala e filifiliai sui o le komiti, taiala lea e avatu e le komiti a le Malo. A faapea la e le talia e le faipule, e le nofoai ai la i latou o lo o feagai ma le polokalame lenei, o le a see atu loa e faatino le tulaga e tatau ona faatino ai, ina ia faaauau, leaga o le polokalame e mo itumalo uma. O lona uiga, e le faapea o le a avea le feteenai o talitonuga faapolokiki i totonu o pati faaupufai ma le manao ai e faatino le fuafuaga lea e faataoto atu, ma tulaga o le a taoto ai loa o le a le maua e lena itumalo ia le faamanuiaga. O lona uiga la, o lea e silasila le Komiti, afai la e ilitata pea lagona o le faipule lena e le talia le taiala lea ua avatu, o le a see loa la le Komiti e faatino le tulaga ma faaauau le polokalame mo le itumalo. Manaia. I mean, o le lelei o le tulaga lena foi lele, leaga pei ona e saunoa foi lele, o tupe nei ma fesoasoani a le Malo, e mo tagata uma o le itumalo, ae le faapea o le a avea le tee o le faipule o le a taofia ai faamanuiaga ia mo le itumalo. Ia, o le tulaga lena, o le mea foi e tatau foi ona silasila i ai i latou o lo o ua ave i ai le faatuatuaga o itumalo ua filifili ai e avea ma latou sui i le Palemene ma upufai o le atunuu. Ia, e a foi, e tatau ona silasila e tatau ona fai le galuega mo tagata. Ae le faapea e fai lana finau ona o ia ma lona talitonuga la e i ai mo faiga faavae faapati faaupufai. Ia, po o le tule o le ai foi lele ina ia maua ai sona ai. Ae ailoga e taua le tulaga lena, ae taua le silasila mamao o tagata ia na filifilia o ia, e tatau la ona galue ma lagolago i ai ina ia faatino tupe ia ua tafe atu mai le ato faitele o le tatou atunuu lea e lafo lafoga, ina ia faatino ai le atinae ina ia manuia tagata o le itumalo. Manaia, manaia, manaia. Lelei, faafetai. O le a ta faaiu nei taeao i se tala lata mai i le tulaga foi e i ai le update o le tatou Koviti ma le aafiaga o le atunuu. Faamolemole le faamai, Galuemalemana. O lea ua ou matau atu i faamaumauga ia na aumai anapo, ua pau i lalo tavai ia le numera o i latou o aafia, ua le au i le 100. O lea ua pau mai i lalo i le 60 ma ona tupu le lautele ia ma le toa-10 lea na omai i malaga ia o le faaiuga o le vaiaso lea na tea nei. O lea la ua pau i lalo lau vaavaai atu aua ou te mataituina pea lipoti e aumai le Soifua Maloloina. Na sau a sau lava o 100 ma ona tupu seivagana lipoti foi ia tai 7 aso aua e faaopoopo uma aso na, ia na pei le sii i luga i le 200 ma ona tupu. A lea la na sau ua tai 2 aso sa 100 ma ona tupu i nai 2 aso ia mai le vaiaso na tea nei. A lea la ua sau le 4 aso lea mai le aso Gafua e oo mai ananafi, ua pau i lalo le numera o i latou e aafia. Ua le oo i se 100. Ia, o le tulaga taua lena i lau vaavaai i ai i le tulaga lea e faagasolo ai ia togafitiga foi ia ma le tulaga i puipuiga o si o tatou atunuu i le faamai. Pau lava le tulaga lea e vaavaai atu i pasese ia omai fafo tavai, e le, ua le asa lava se malaga e sau mai fafo ma i latou e aafia. Ia, a o le tulaga foi la lena e fesiligia ai po o usitaia i latou lea e malaga mai ia tulaga foi nei i aiaiga i a latou suega e tatau ona fai, ia o pepa foi e tatau ona omai ma aumai e iloa ai ma faamaonia, o la ua atoatoa tui, ia aemaise lava o lea sa fai ia suega ae le i omai o la e le o aafia i le siama. Ia a lea e taunuu mai nei, ia e toa 10 tagata ia mai le malaga o le Aso Toonai ma le Aso Sa na tea nei. E le gata o le malaga mai Fiti a o le malaga mai Niu Sila. Ia se i tatou mataitu leaga o lea tatou te tilotilo toe o Iulai, Aukuso tatala tatou tuaoi faava-o-Malo ina ia tausisia pea e o tatou tagata malaga mai, aemaise foi tagata tafafao ia aiaiga nei ina ia malupuipuia pea Samoa mai i le toe pipisi foi lea lautele o le faamai. Malo, faafetai lau Afioga Galumalemana. Ia, o a mai le tau i lenei taeao i le atunuu? Matagofie le tau i le Aso Faraile i Samoa. O lea foi e lagi lelei mai, ia manaia le savili maua ai si malu foi o le ea pe a fealuai le vevela o le la i le aoauli. Ia, o tau teatea atu foi le malulu o le tuaoloa i po. Ia, manaia lava le tau i le tatou atunuu. Toulu foi nai uaga. Ia, o taua foi le pau o timuga e faasusu ai le laueleele, ola lelei laau o faatoaga ma laau toto o lo o faamatagofie ai le laufanua. Malo, lau Afioga Galumalemana, faafetai tele lava i lenei taeao ma lenei vaiaso atoa, le tautua mai lena vaega o le tatou galuega. Ia, ae manuia le faiva o lenei aso ma le aga atu i le faaiuga o le vaiaso ma tapuai mai mo le tatou Blues faamolemole mo le final taeao. Ia, o le tulaga lena, o le tapuaiga foi ia o le a matua ola faasoloatoa le TV latou ia aua le tapuaia foi o le au, ae e tapuai uma i ia Kent i le au lena e omai lea e fetaui ma le tatou Blues. A, ua la foi taaalo ai foi nai a tatou alo ma fanau, ae ua aoao uma a Niu Sila, ia ua malolo matou au mai Ausetalia. Lelei, faafetai tele mo lenei taeao, manuia lava lenei aso. Ia, soifua ia. Le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipi o Tagavaia ma le otootoga o le vaega taua mo tatou lenei foi taeao o le taualuga o lana tautua mo tatou o tatou tala mai Samoa pe a talavalu i le taeao nei. Usi mai la faafofoga o tatou talafou le gala Peretania.